Vai, olo, juba sekin. Lähot sekin. Ja itse on perus. Mõllum ralli käib. No, mis nüüd juhtus? Mootor jooks kokku. No tervist! Pentsu on otsast, tule mu luuka lahti reis. Luuk lahti? Kütet vajab. Nüüd tuleb professionaal ja tuleb ülevalt aru näite, kuidas käib driftimine. Ja võtsi ala saada mootor korksu niimoodi. Joo, driftimine käib niimoodi, et tuleb täie lauluga. Ja küll, aitab sellest kestitamast aitab. Pentsu on otsast, no ei saa lasta, peame pentsu. Teeme kapsa võtta või? Päris hästi jäljed, et maha vead jäljed. Teeme kapsa võtta või? Äh, küll paame kuule edi ja ootu paik.